Nyob zoo ib tsoom mloog txhua tus uas hmov thiab tshua. Ntawm no mus kuv yuav hais ib zaj neej neeg rau peb mloog. Zaj neej neeg no yog ib tug tub hluas sau tuaj rau kuv kom kuv muab hais rau peb mloog ua kev kawm. Tshwj xeeb yog rau cov poj niam uas twb muaj txiv lawm los tseem npaj siab yuav dag lawv cov txiv. Thaum lub sij hawm uas kuv hais zaj neej neeg no ces kuv yuav hais ib yam li uas kuv yog tus tub hluas sau tuaj ntawd kiag es thiaj li yooj yim rau nej sawv daws cov mloog to taub kuv. Es txawm yog hais tias kuv hais tau zoo li cas los peb sawv daws sib cog mloog na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog, nkawd yeej sib sib nyiam ib yam nkaus nkawd mam li sib yuav. Thaum nkawd ho sib yuav tau lawm los nkawd yeej sib hlub. Tsis ntev tom qab kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv ces peb lub neej haj yam txom nyem tshaj qub lawm. Yuav tau ua liaj ua teb kom ntau mas thiaj txaus noj dhau xyoo. Lub caij no yog lub caij uas Hmoob Mes Kas tab tom los rau tim Nplog teb coob zuj zus. Cov ntxhais thiab cov poj niam uas lawv ho tham Hmoob Mes Kas ces lawv yeej muaj nyiaj siv, muaj nyiaj ntiav zog ua teb, tau noj qab hnav zoo, thiab tau mus ncig koom kev lom zem rau qhov txhia qhov chaw txhua nrho. Cov ho mus yuav Hmoob Mes Kas es nrog Hmoob Mes Kas mus nyob rau tim teb chaws Mes Kas lawm los haj yam tau lub neej zoo. Lawv tseem xa tau nyiaj los pab rau lawv tsev neeg nyob rov rau tom qab thiab. Thaum no kuv niam hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv tu kuv thiab ua liaj ua teb, es cia kuv niam mus ua lag ua luam peb thiaj tau nyiaj siv nyob rov rau yav pem suab. Kuv txiv los kuj tsis xav kom kuv loj hlob los es tau lub neej txom nyem zoo ib yam li kuv txiv. Yog li no kuv txiv thiaj sau tag nrho tej nyiaj qab nas rau kuv niam coj mus chim peem ua lag ua luam. Thaum kuv niam muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov nyiaj coj mus ua poob tag es tsis tau lag tsis tau luam, ces kuv niam ho ntshai piav qhia rau kuv txiv. Kuv niam thiaj cia li mus ua phooj ywg nrog rau cov poj nrauj thiab cov ntxhais uas tham Hmoob Mes Kas. Kuv niam hais rau lawv hais tias kom lawv pab nrhiav Hmoob Mes Kas rau kuv niam tham thiab. Tab sis ho txhob qhia rau Hmoob Mes Kas hais tias kuv niam yog ib tug poj niam muaj txiv. Tsis tas li ntawd los, yog kuv txiv nug los yog kuv txiv tsev neeg nug txog no ces kom lawv txhob qhia rau kuv txiv hais tias kuv niam ho tham Hmoob Mes Kas thiab. Thaum kuv niam tham tau Hmoob Mes Kas ces kuv niam txawm ua txhua yam rau tus Hmoob Mes Kas ntawd raws nraim li nws txoj kev ntshaw, ces nws thiaj li pib xa nyiaj rau kuv niam. Kuv niam txawm cia li nrog nws cov phooj ywg xaub tsev nyob rau nram Vias, tsis los pab kuv txiv ua liaj ua teb thiab tu kuv li lawm. Thaum Hmoob Mes Kas xa tau nyiaj ntau los rau kuv niam es kuv niam siv tsis tag ces kuv niam kuj xa me ntsis los pub rau kuv txiv wb thiab. Tab sis kuv niam tsis qhia hais tias cov nyiaj ntawd yog Hmoob Mes Kas xa rau kuv niam es kuv niam siv tsis tag, kuv niam muab me ntsis coj los pab rau wb. Kuv niam tseem dag rau kuv txiv hais tias twb yog kuv niam cov lag luam mus tau zoo lawm es kuv niam khwv tau nyiaj kuv niam thiaj li xa nyiaj los pub rau kuv txiv wb siv. Muaj qee zaum tej txheeb tej ze yeej pom kuv niam nrog nraim Hmoob Mes Kas ua ke rau ub rau no. Lawv thiaj tham qhia rau kuv txiv, ces kuv txiv thiaj nug kuv niam hais tias, hnov hais tias kuv niam nrog nraim Hmoob Mes Kas ua ke rau ub rau no xwb es kuv niam tsis ua lag ua luam. Kuv niam yeej tsis qhia rau kuv txiv li. Kuv niam tsuas hais rau kuv txiv hais tias tej ntawd kom kuv txiv tsis txhob mloog, yeej tsis muaj tseeb. Cov kuv niam tau nrog ntawd ces yog cov Hmoob Mes Kas uas yog txheeb yog ze xwb. Lawv yuav mus ncaj rau txoj ncauj xub ke uas kuv niam mus ua lag ua luam es lawv tsis pom qab kev, ces kuv niam thiaj li coj lawv kev xwb es kom kuv txiv tsis txhob lam tau lam mloog luag tej hais tom tej. Yog kuv txiv mloog ntau ces yuav ua rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd tsis sib haum. Kuv niam tsis lees ces kuv txiv kuj tsis pom qab yuav hais li cas, vim peb yog cov Hmoob npab noj nyob toj siab khwv khwv rau txoj kev ua liaj ua teb, ces tsis muaj sij hawm yuav mus soj kuv niam qab taug kuv niam lw rau ub rau no. Kuv niam mas thiaj yog txawj siab dub tiag tiag li. Txhua zaus tom qab uas kuv niam xa nyiaj los rau kuv txiv wb tag nrho ces kuv niam yeej muab kuv niam tus npawb xov tooj hloov kiag mus rau tus tshiab lawm. Txawm yog hais tias kuv txiv nco thiab kuv txiv muaj lus nug es xav nug rau kuv niam dab tsi li cas los kuv txiv yeej hu tsis tau rau kuv niam li lawm. Kuv niam lub neej nyob rau hauv nroog Vias Cas mas zoo tiag tiag li. Kuv niam txawj txawj ntxias Hmoob Mes Kas thiab kuv niam txawj txawj hais lus qab zib mas Hmoob Mes Kas hlub kuv niam heev. Hmoob Mes Kas xaub tej lub tsev zoo zoo muaj rooj tog zoo zoo rau kuv niam nyob xwb. Thaum lub sij hawm uas tus Hmoob Mes Kas ntawd los nrog kuv niam nyob rau hauv nroog Vias Cas mas kuv niam thiab tus Hmoob Mes Kas ntawd nkawd tseem muaj ntxhais qhev tib si. Kuv niam mus kawm cov niam tsev uas nyob rau hauv yeeb yaj kiab es ua txoj ua zoo zoo rau lawv tus txiv, coj los ua rau kuv niam tus hluas nraug Hmoob Meskas thaum lub sij hawm uas kuv niam tus hluas nraug Hmoob Meskas los nrog kuv niam nyob tim Vias. Ces ua rau kuv niam tus hluas nraug Hmoob Meskas vwm rau kuv niam tiag tiag li. Txhua zaus uas kuv niam tus hluas nraug Hmoob Meskas los txog tim Vias, ces kuv niam muab ua zoo dhau heev rau nws lawm ces nws yeej cia li tsis mus saib nws cov kwv tij hlo li. Kuv niam tus hluas nraug Hmoob Meskas ntseeg hais tias kuv niam yeej yog ib tug poj niam zoo tiag tiag li, ces nws thiaj li txiav txim siab yuav kuv niam. Thaum kuv niam thiab kuv niam tus hluas nraug Hmoob Meskas nkawd sib yuav lawm los kuv niam yeej tsis qhia rau kuv txiv. Kuv ntseeg hais tias kuv niam nkawd yeej qhia rau cov neej cov tsav, tab sis cov neej cov tsav los yeej puav leej nrog kuv niam nkawd npog es tsis qhia rau kuv txiv los yog kuv txiv tsev neeg hlo li. Kuv ntseeg lawm hais tias cov neej cov tsav los puav leej tau Hmoob Meskas li nyiaj es lawv thiaj li nrog kuv niam npog tsis qhia kuv txiv. Muab xav los mas tej zaum yog niam tais thiab yawm txiv lawv los siab yeej dub es kuv niam siab thiaj dub. Ua ntej kuv niam yuav tuaj mus rau teb chaws Amelikas es kuv niam tuaj mus kuaj mob nyob rau tim Thaib, muaj tej neeg txheeb ze paub thiab pom es lawv tham qhia rau kuv txiv hais tias kuv niam tuaj mus rau tim Thaib teb. Kuv txiv ua twb zoo nug kuv niam hais tias puas yog kuv niam tuaj mus rau tim Thaib teb. Yog hais tias kuv niam tuaj mus rau tim Thaib teb no, kuv niam ho yog tuaj mus ua lag luam dab tsi rau tim Thaib, los kuv niam yeej npog tuaj nthi tsis qhia rau kuv txiv hlo li. Tom qab ntev loo nug tau kuv niam moo ces kuv niam twb nyob teb chaws Amelikas lawm. Kuv txiv thiaj nug kuv niam hais tias yog ua li cas kuv niam thiaj li mus tau rau teb chaws Amelikas es kuv niam ho tsis qhia rau kuv txiv paub. Thaum no ces kuv niam thiaj li mam qhia rau kuv txiv hais tias kuv niam twb mus yuav Hmoob Meskas, Hmoob Meskas thiaj tos kuv niam mus nrog Hmoob Meskas nyob es kuv niam mus yuav Hmoob Meskas mus ua Hmoob Meskas poj niam lawm. Thaum kuv txiv paub hais tias kuv niam twb mus yuav txiv Hmoob Meskas thiab twb mus nrog Hmoob Meskas nyob tim Meskas teb lawm no mas kuv txiv chim tiag tiag li. Kuv txiv qw ua lwj ua liam, kuv txiv tsoo ub tsoo no, tawg dawb vog tsis muaj leej twg cheem tau kuv txiv hlo. Thaum kuv niam ho paub hais tias kuv txiv paub kuv niam lub qe thaum pib txog thaum xaus lawm ces ntshe kuv txiv yuav tham qhia kuv niam tus txiv Hmoob Meskas. Yog li no kuv niam thiaj li muab kuv txiv wb txiav tu nrho cuag ib yam nkaus li txiav hmab saum cav. Kuv txiv chim heev rau kuv niam qhov uas kuv niam dag kuv txiv tau ntau xyoo, muab kuv txiv tej nyiaj txiag coj mus ua poob tag. Nws twb mus yuav txiv, twb mus txawv teb chaws, twb mus nrog nws tus txiv nyob rau txawv teb chaws lawm los nws tseem tsis qhia kuv txiv. Kuv txiv chim tiag tiag, ces kuv txiv thiaj li tau txais tus kab mob siab lawm. Kuv txiv muaj mob npaum li twg los kuv txiv ntxeem ua liaj ua teb thiab khwv kom kuv txiv wb muaj noj muaj haus xyoo dhau xyoo. Kuv txiv ua li no tau ntau xyoo txog ntua rau thaum uas kuv twb loj lawm ces kuv ho mam li los txais txoj kev khwv ntawm kuv txiv es ho cia kuv txiv so. Thaum no ces kuv txiv tus mob twb loj heev lawm, kuv txiv noj tsis tau ces kuv txiv yuag heev li. Txawm yog cia kuv txiv nyob xwb xwb los kuv txiv lub zog tsuas muaj yau zuj zus lawm xwb. Kuv txiv cov kwv tij txhua tus puav leej chim rau kuv niam tag nrho tib si. Muaj ntau tus ntawm kuv txiv cov kwv tij hais rau kuv txiv hais tias, yog nyob nyob es kuv txiv ho tsis zoo no ces kom kuv txiv yeej meem los cab kuv niam mus ua kuv txiv qhev. Kuv txiv yog ib tug neeg loj thiab siab heev. Kuv txiv chim chim rau kuv niam txoj kev siab dub no ces kuv txiv thiaj li tau tus kab mob siab. Lub sij hawm no kuv txiv yuag thiab me heev li. Kuv txiv cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, tej txheeb tej ze sawv daws pom kuv txiv ces lawv yeej tsis paub kuv txiv lawm. Kuv pog thiab kuv yawg lawv los puav leej txom txom nyem tsis muaj peev xwm yuav kho kuv txiv kom tau raws li siab xav. Ces kuv txiv cia li ntog ntog kuv txiv tus mob txog kawg kuv txiv tsis yeej kuv txiv tus mob ces kuv txiv thiaj li tuag lawm. Tom qab kuv txiv tuag lawm ces kuv thiaj li mam tiv tauj tau kuv niam rau tim teb chaws Amelikas, thiab kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias kuv txom txom nyem tim teb chaws Nplog no li, kom kuv niam pab tos kuv mus nrog kuv niam nyob rau tim teb chaws Amelikas. Thaum kuv niam tos tau kuv mus nrog kuv niam nyob rau tim teb chaws Amelikas es ua xam xaj tiav tag ces kuv hloov pauv tsis hlub kuv niam heev lawm. Qhov kuv xav pab kuv niam ces kuv pab, qhov kuv tsis xav pab kuv niam ces txawm kuv niam xav tau kev pab npaum li twg los kuv yeej tsis pab kuv niam, vim kuv tseem nrog kuv txiv chim rau kuv niam. Qhov kuv niam tau ua rau kuv txiv dhau los no dhau cai dhau hwv lawm siv tsis tau li. Tab txawm yog hais tias Kuv txiv ho yog tus ua rau kuv niam los yeej yuav mob kuv niam thiab tej neej tej tsav siab ib yam nkaus li. Kuv txawm nrog kuv niam thiab txiv Tsheej nkawd nyob li no los kuv yeej tsis muaj nplooj siab yuav hlub tau kuv niam ntxiv mus, vim kuv niam nplooj siab dub no dhau kev dhau cai, dhau hwv lawm, siv tsis tau hlo li. Muaj qee lub caij kuv niam tuav nkaus kuv tes txhos caug ntua rau hauv pem teb, nug kuv hais tias kuv niam tau ua dab tsi txhaum rau kuv lawm es kom kuv qhia rau kuv niam, kuv niam mam li hloov, ua cas kuv yuav tawv kuv niam tag npaum li ntawd no los kuv tsuas teb rau kuv niam hais tias koj yeej paub qhov koj ua lawm no xwb. Niam, zaj neej neeg no yog qhia txog qhov uas koj tau ua es koj pheej nug nug kuv kom kuv qhia koj. Koj yuav hloov thiab tsis hloov los nyob ntawm koj, vim kuv txiv twb tau tuag rau koj txoj kev siab dub no lawm. Txawm koj yuav hloov tau zoo npaum li twg los kuv txiv yeej yuav tsis sawv rov qab los lawm. Hnub twg koj raug koj tus txiv tshiab no dag li qhov uas koj dag kuv txiv lawm no ces kuv mam li hloov los ua ib tug tub zoo, tub mloog koj lus. Ho yog hais tias koj tseem tsis tau raug koj tus txiv tshiab uas koj hlub hlub no dag li qhov uas koj tau dag kuv txiv, ces kuv yeej tseem yuav coj kuv tus cwj pwm li no mus kom ntev li ntev tau. Koj yeej paub lawm hais tias koj tau ua ntau npaum li cas rau kuv txiv. Qhov uas kuv muab coj los hais no ces kuv tsuas yog xaiv qhov zoo mloog coj los hais xwb. Tej yam phem phem uas tsis zoo mloog ces kuv twb tsis hais. Yog koj ho xav hais tias koj ua tsis muaj li qhov uas kuv tau hais los no no ces koj ho los hais koj zaj rau peb mloog. Kuv xav hnov qhov tseeb tseeb los ntawm koj los kiag hais tias seb yog li cas rau li cas es puas tsim nyog kuv yuav chim tag npaum li no los tsis tsim nyog. Tsis tag li ntawd los kuv kuj xav hnov ib lo lus tseeb los ntawm koj tsev neeg los thiab. Yog hais tias qhov koj tau ua rau kuv txiv li no ntawd yeej yog koj tib lub tswv yim koj ua koj kheej kheej es koj tsis pub leej twg paub no ces kuv yuav tsis tu siab rau niam tais thiab yawm txiv lawv hlo li. Ho yog hais tias lawv yeej paub txog qhov uas koj tau ua no lawm es lawv npog lawv tsis qhia kuv txiv xwb, ces tsis yog kuv tu siab rau koj xwb, kuv yeej tu siab rau niam tais thiab yawm txiv lawv tib si na. Tom qab koj hnov zaj neej neeg no lawm no ces tsis txhob nug kuv ntxiv lawm hais tias yog koj tau ua li cas rau kuv lawm es ua cas kuv thiaj yuav tawv ncauj tag npaum li ntawd yuav tsis mloog koj lus kiag li. Niam, kuv cia siab hais tias nyob nyob yuav hnov ib zaj neej neeg los ntawm koj los yog los ntawm niam tais thiab yawm txiv lawv los hais txog qhov tseeb ntawm kuv txiv thiab koj lub neej uas tseem nyob rau tim Nplog teb. Zaj neej neeg hais tias kuv niam siab dub no ces hais los xaus li no. Tab txawm hais tias zaj neej neeg no yog ib zaj neej neeg luv luv xwb los muaj kev kawm ntau ntau nyob rau hauv. Tom qab nej mloog zaj neej neeg no tag txawm nej yuav chim rau tus tub, tus txiv, tus niam los tau, thov nej txhob chim rau kuv uas yog tus hais. Kuv tsuas hais li uas tus tub hluas sau tuaj rau kuv kom kuv muab hais rau peb mloog ua kev kawm xwb. Yog nej muaj dab neeg, neej neeg es ho nyiam kom kuv hais los yeej meem sau tuaj rau kuv es kuv mam muab hais pub rau peb sawv daws mloog ua kev kawm. Thov nej pab like, share, subscribe thiab nias lub tswb pub rau Hmoob Peev Xwm es yav pem suab no yog Hmoob Peev Xwm muaj dab neeg neej neeg los nej thiaj yog cov xub tau hnov, xub tau pom, xub tau mloog. Ua tsaug.